Tabuk fano lama kaham snamai rijagya te nungjaknai tui kaham mania tipra sharo jengjalok lailaija koktoma thumnai rok thangai nuguikha tipra sakamini jengjal rokno kila blok bai khopjak chottogongrai uttor boromura edisi village amchaio jaijor snamai rimani abubo pairi rijagya naithai klaio kamini lama kaham te tui abono karei jaijor bebakno kaham ke snamai de rijakno kamini lukurokni sungmung achaijak khao lama hamnya itu orang punya tentara di situ berarti lama hamnya lagi na. Tolong. Lukurok ni bagai kaham hamnya kumai no. Sabar di pangkat kita. Lancar. Ama thong পুরো নিউজ খাইছেন না রং সবাই খেতে কমপ্লিট খালি তো অনেক বড় দেখছি Hei, misalnya tim kita makan main. আবো কিলা বলক বাইকে খবজাক সাইমার কামি মল সম কামি ও তাবো পঞ্চন যে ব্রিজ নি যে টেন্ডার যে সামজাক মানি অবো ব্রিজ কমপ্লিট দাংখা ইয়া আবো অলরেডি কসাম ব্রিজ কসাম মুংজাক তাক পঞ্চন কমপ্লিট খাইজে গিয়া yang hari pura hakor pura hakor yangi ko sini kok tuma thumai rok khalai jong dol oro geotagging khaimani no ka tabu complete kunu khurui geotag ni kunu oro phunuk jaglia naikhe o road obo je bridge complete dangkha abo tabu lukrok no singasek saimalia kamini obong khawani kesam kelajak ke yango bebongno hakuagui yang pura bolong engka yango kami tongta ayang bebang kami bebongno orang kamol somrok tongmani para saimar gukila bolong wiki khobja engka yang bengni para ayang kami bebang tongbayo tipra sarok bolong halonggo bebang matongo obo lama chari rijagya o bridge rok chari rikangke malkhung rok phaimane ka hasam belai khen long skologobo go hasam rok snamjagya engke oro praino pisolin icholin rok rikangke engke malkhung rok phaimane o kami o go bebang sujug subdar naita engke hamya chaya rok kangke bobo haike brok ni doctor sakham nogroko thangi tongkha o kamini keblaikhina jengjalo klaila jak kor malkhung rok bo phaimaya ga tak pointono paire jagya o je jaijorok je o bridge rok no ke tabuk je sengtini chengma phailaikia o kami no koktuma thumnani bagai koktuma thumnai rok bisher pono tini 6 jona jora phailajak hingke phailaimani bisingno lama kamini nuk phaikia je bridge swnamani tak pointono complete khlaijakya goroni tomung rok belai kheno hamya sak hamya rok wngkha hingke borok tomkhe sak hamnok rogo thanai obo belai kheno sungmung kotor achaijak o kami o tongo saimar je kamini busuk family roka bo saimia angka kamini borok rok busuk jortu jengjalungi tongkhana bo kleine pur ka khabrum phaji turuk khaji belai khen wa masingcha rangbrung Maya yang. Oh, anu bukan sendiri deh. Ya, kong rosok. Bisa beda. Cukup.